welcome back to my channel. Kembali lagi bersama saya Raka Siwi Alvlog. Oke guys, jadi di video kali ini saya akan ngasih review sedikit suara dari uing-uing dan serak-serak basah dari F1 ZR saya ini cuy. Nah oke cuy, jadi suara yang dari ngok-ngok serak-serak basah itu dari bolongan ini ya cuy ya, suplai angin saya tambahin lagi. Ini dibolongin, habis itu dikasih kayak penyaring gini cuy, biar pasir-pasir atau yang gede-gede itu udah masuk langsung ke saringan ini ya cuy ya. Sama di sini juga ada tuh, nah bolongan ada cuy. Oke, karbu PE24 ini masuk full ya cuy ya, tanpa ngerusakin manifoldnya. Dan juga manifoldnya kemarin udah ada yang retak, udah gue ganti cuy. Oke, manifold yang baru lagi. Ini karetnya masih elastis. Kalau yang kemarin udah keras, banyak retak-retak, bocor juga cuy. Dan ini alhamdulillah sudah aman, tidak ada kebocoran. Dan di sebelah sini ada juga cuy bolong-bolongannya nih, untuk supaya atasnya lebih banyak anginnya gitu cuy, lebih teriak dan suaranya pun jadi ngorok gitu, serak-serak basah cuy. Saya suka sih dengarnya kayak special engine aja gitu, enak didengar. Sama belalainya cuy, saya buka ke depan ini gini, nih karet filter belalai ini cuy, ditaruh agak menghadap ke depannya cuy, dua-duanya nih. Nah ditaruh ke depan biar suplai anginnya lebih banyak, karena karbu PE kalau ditutup semua nggak enak cuy, harus dibuka gitu. Open filter, semi open filter gitu aja lah. Jadi suaranya lebih ngorok-ngorok gitu cuy. Jadi ini CPZ OS nya 50 ya cuy, OS 50. Di bagian blok agak sedikit dipoles-poles, headnya masih standar, belum di squeeze, belum dipapas. Rencananya mau mapas head lagi untuk kedepannya cuy. Dan kemarin gue udah ganti spool juga cuy, spool baru. Soalnya yang kemarin tuh habis kemakan, udah mau sebentar lagi kayaknya mau wapat. Makanya untuk jaga-jaga saya langsung ganti baru aja cuy, biar enak. Dan ini kodenya 4NS spoolnya cuy, 3XA01 kalau nggak salah kemarin. Di harga 560.000 cuy. Nah ini kalau banyak yang jual merek-merek Yamaha juga yang di harga 250 itu masih dibilangnya aspal cuy, asli palsu gitu. Dia kabelnya lebih panjang ke soketnya itu. Dan ini kalau yang ori itu lebih pendek gini cuy, dia lebih pendek dan hasilnya pun lebih maksimal gitu tenaganya kalau pakai yang orian cuy. Ini pengapian full ori ya cuy, CDI nya ori, 4NS juga, 4NS00, spoolnya 4NS sama, dan kabel-kabelnya juga ori. Cuma di sini spoolnya lagi salah. Di sini koilnya masih pakai koil standaran. Jadi ini koilnya bukan koil punya dia kayaknya cuy. Saya pun udah tahu ini mereknya udah nggak ada. Koilnya masih standar juga lah dibilang, bukan koil racing. Dan nggak ada yang banyak berubah sih di motor ini cuy, cuma kayak gini aja. Cuma kita akan cek sound ya cuy, kayak gimana suara ngorok dari CPZ ini. Oke cuy, kita cek sound.
Begitu cuy, suara ngorok-ngorok dan suara knalpot dari Speezy. Knalpotnya pakai KBRS ya cuy, yang biasa, bukan yang premium. Ini masih tipe yang lama. Ini sudah saya repaint juga kemarin, soalnya belum ada dana lagi mau nyari knalpot cuy, mau beli knalpot. Yang penting mesin aman-aman dulu ya cuy ya, mesin aman, tidak ada kebocoran. Yang penting terutama itu mesin dulu enak cuy. Kalau bagi saya sih mesin dulu baru yang lain, baru kayak modif-modif yang lain gitu. Yang penting mesin itu sehat dulu cuy. Jadi settingan karbunya sudah saya setting juga, di main jetnya di 105 cuy, pakai nozzle PWK sama jarum JJH nya. Head nozzle-nya satu paket pakai punya PWK, dan pilot jet tetap pakai yang standaran cuy, yang angka 38. Soalnya kemarin setting pakai yang 35 pilot jet, bawahnya itu masih nyendat gitu cuy, kurang boros, jadi nggak bisa lari berebat dia cuy. Dan kemarin saya pakein main jet 112 itu berebat juga cuy, nggak bisa lari atasannya, keborosan. Dicobain yang 108 masih nggak enak juga cuy. Akhirnya diputuskan pakai 105 main jetnya dengan pilot jet 38, baru pas cuy. Nemu settingan di putaran angin 1,5 putaran dengan semi open filter ini ya cuy, dibilangnya di bolong-bolong kayak gini, semi open filter. Karetnya masih berfungsi, masih bisa dipakai kok, walaupun pakai karbu PE24 masih bisa. Oke cuy, tadi suaranya udah seperti kayak gitu. Mungkin segitu dulu video penjelasan dari saya, video review dari saya tentang apa saja yang sudah saya upgrade dari Speezy ini cuy. Oke, segitu dulu. See you the next time, see you the next video. Bye bye.